mucha adrenalina, mucha precisión en el ruedo. Dos Stone marcando el terreno. Deporte extremo, motores Stone, salir con mis parceros, andar en una llanta, de eso se trata el juego. Mucha disciplina en el deporte, mucho flow, mucho torque, mucho con demasiado, los que tienen mucho porte. Andamos en una llanta y cuando la moto se levanta, se enciende la adrenalina, prende los motores, la pista se alza. Jóvenes con un talento increíble, Dos Stone son invencibles, arriesgan hasta su vida, nada le temen, un grupo muy líder. Esto es un deporte extremo, mucho coraje, mucho desempeño, y es lo que está de moda, arriesga la botella a los parceros que Dos Stone, marcando el terreno, marcando el terreno. Mi deporte es bueno. Dos Stone, marcando el terreno, marcando el terreno. Mi deporte es bueno. Dos Stone, marcando el terreno, marcando el terreno. Mi deporte es bueno. Dos Stone, marcando el terreno, marcando el terreno. Mi deporte es bueno. Burning tires, popping wheelies, con Dos Stone, no hay limits. Quemando llantas, acelerando, con los piques, pa' ir pa' abajo. Haciendo endo, entreteniendo. Adrenaline rush es lo que traemos. Deporte extremo, llegando al límite. Puras habilidades es lo que se exhibe. Maniobras increíbles, you won't believe them. You gotta see them, so you can live them. Dejando huellas en la pista, that's a given. Guerreros en las motos, eso se vive. Eso se vive. Dos Stone, marcando el terreno, marcando el terreno. Mi deporte es bueno. Dos Stone, marcando el terreno, marcando el terreno. Mi deporte es bueno. Dos Stone, marcando el terreno, marcando el terreno. Mi deporte es bueno. Dos Stone, marcando el terreno, marcando el terreno. Mi deporte es bueno. Medellín, Colombia. Fusión Barber, Dos Stone, Exclusiva TV, Certero Producciones, el mayordomo en los controles. Capital P. Y yo